Кавказ Аладатәи агәҭа иахьаҵанакуаз актәи ашәышықәса ҳера ҟалаанӡа имҩаԥысуаз аетнокультуратәи, амиграциатәи, аетнополитикатә процессқәа ажәытә ҭоурых аҟны актуалра змоу теманы иалкаауп. Аладатәи Кавказ агәҭатәи ахәҭа аҭоурыхтәи аетнокультуратә ҿиара ҷыдарақәас иамоу азҿлымҳара арҭоит аҭоурыхҭҵааҩцәа. Ҳазлацәажәо аамҭазы арра астратегиатә ҵакы ӷәӷәа аман. Сусумҭа иазкуп абри Аладахьтәи Кавказ агәҭаҿы иҟоу ажәларқәа инхақәаз дарбақәан реилкаара. Уи иаҳҳәап, Қарҭлиа ахьыҟоу, Гугарк ҳәа иҟоуп, Кахетиа ҳәа иҟоуп. Абри уажәтәи Азербаиџьани, Армениеи, Ҭырқәтәылеи, Қырҭтәылеи ахьыҟоу ажәытәӡатәынтәи инхоз ажәларқәа, урҭ ркультура иарбан иаауаз, амиграциақәа аныҟалоз иарбан миграциоу иааиз ицаз, раԥхьаӡа убра иарбан етносу инхоз, нас еиҳараӡак абри ақырҭуа жәлар Акавказ ианбақәнагалеи, нас аерманцәа жәлар Акавказ ианбақәнагалеи, уаанӡа иааиаанӡа убра иаҳҳәап, Қырҭтәыла инхоз дарбан, иарбан милаҭқәеи, нас уи адагьы иарбан миграциатә процессқәа убра ииасқәаз, уа, избан акәзар, еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан убра. Иара уажәгьы ус иҟоуп, Аладахьтәи Кавказ агәҭаҿы ирацәаӡаны амиграциақәа ииасуан. Ииасқәоз зегьы ԥыҭҩык уа иаанхон, ԥыҭҩык аангылон, нас урҭ егьырҭ амилаҭқәа инхоз уа ирылаӡон, џьоукы ассимилиациа рыхьуан, ну, џьоукы имҩасны ицон. Адиссертациатә усумҭа хықәкысгьы дҵасгьы иаман амиграциатә процессқәа инарҭбааны рыҭҵаара, Кавказ иадҳәаланы иԥшааз аҩыратә хыҵхырҭақәа анализ рзура. Аусумҭа харҭәаан археологиатә, алингвистикатә, афольклор материалқәеи атопонимикатә дыррақәеи рхархәарала, ахронологиеи агеографиеи рҳәаақәа рбоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ихиа-ирхәоу ажәытә ақырҭуа ҩыратә хыҵхырҭақәа, аерман хыҵхырҭақәа ироуп. Абарҭ иара уаанӡагьы иаҳҳәап, иреиқәахьан, аха ақырҭқәа ианакәызаалакгьы ара Кавказ иашьагәыҭоу жәларуп ҳәоуп шырҳәо. Аха Гурам ишиҳәо ала, ақырҭқәа Кавказ иааиаанӡа анах жәларқәа, чеченецқәа, ингушқәа, иара убас Дагестан инхо ажәларқәа, абарҭ зхылҵыз ауаа аахьан ҳәа. Урҭ анааижьҭеи зқьышықәса иреиҳаны иҵуан, ақырҭқәа анааз ҳера ҟалаанӡа ахԥатәи ашәышықәсазоуп ҳәа абас иҳәоит. Адиссертациатә усумҭа шьақәгылоуп ԥшь-хык рыла. Аусумҭа автор Кавказ Аладатәи агәҭа иахьаҵанакуа имҩаԥысуаз аетнокультуратәи, амиграциатәи, аетнологиатәи процессқәа еихшаны дырзааҭгылоит. Иара убас аусумҭаҿы иаирбоит ишьҭыху атема аҭҵаара заҭахыз. Актәи азқьышықәса иаҳа изалсхыз, убысҟан ишьақәгылаз аетникатә ашьаҭа ауп иахьа уажәраанӡагьы убри арегион аҿы, Аладахьтәи Кавказ агәҭаҿы иаанханы иҟоу. Уаанӡа инхоз дарбан, иаҳҳәап, Қырҭтәыла, абри Кахеҭ инхоз ажәытәӡаны, абри нахьтәи Дагестантәи ажәларқәа ракәын инхоз уа. Уи актәи азқьышықәса аҩбатәи азбжанӡа, аԥшьбатәи ахԥатәи ашәышықәсқәа рҟынӡа инхақәоз иаҳа абарҭ ачеченцәа, аингушцәа, адагестанцәа рыжәларқәа ирыҵкарқәаз ракәын инхоз убра. Ашьҭахь ахԥатәи абри, ну, Ахемидтә Персиа дуӡӡа, империа ду ыҟан, убри анеилабга, ашьҭахь иҟалеит аилаҩысрақәа, аиҭакрақәа, аетникатә амиграциақәа ҟалеит. Убри аамҭазыҳәан ақырҭуа жәлар амиграциа ҟарҵан, Кавказ ааигәара иааиуа иалагеит. Кавказ иааит. Нас убра рышьақәыргара иалагеит, аҳәынҭқарра анбаҟалеи, иарбан уаанӡа ҳазҿу уажәы иаҳҳәап абри ақырҭуа ҳәынҭқарра ҳәа, уи ажәытәан уи ақырҭуа ҳәынҭқарра акәӡамызт, иаҳа ашьаҭаҿы измаз уи абри нахьтәи Дагестантәи аҳәынҭқаррақәа акәын, ашьҭахь ауп ақырҭцәа анааиз. Гурам Гәымба ихьчоз иусумҭаҟны иҟаҵоуп азеиԥш еихшьаалақәа реиԥш ихадоу алкаақәагьы. Автор иқәгылара ашьҭахь ажәа рыман уи иоппонентцәа. Дара иазгәарҭеит аусумҭа игәылҭәааны ишыҭҵаау, ишьҭыху азҵаара азхьаԥшра шаҭаху. Адиссертациа ахьчаразы иаԥҵаз ахеилак аӡбамҭала Гурам Гәымба аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.